Күндү талкы биэрии көрөөччүлэрэ, ким хаһыат ааҕааччылара, эһигини бүгүн бу биһиги биэриибит уочараттаах остуолугар кэпсэтиилэр кэлэн олороргутунан махталбытын биллэрэбит. Бүгүн биһиги Нам улууһун Түбэ нэһилиэгин баһылыга, Саха Республикатын бочуоттаах тутааччыта Григорий Викторович Гуляевы кытта кэпсэтэбит. Билэрги курдук бу талкы биэригэ биһиги бэлиитикэни, экэниэмикэни иҥин эрэ буолбакка, бу биһиги олохпут бары дьайыыларын ырытан, чинчийэн, анаалыстаан, бу хайдах биһиги олохпутун дьаһанан олоруохпутун сөбүй диэн ис хоһоонноон ыытабыт. Бүгүн бу ыраах Нам хаамай кытыы нэһилиэгэ диэбэт кытыы нэһилиэгэ түбэ. Онтон аа Кэбээни кытта быысаһа сытар аха. Онон ити бу ыраах сытар биир нэһилиэк олоҕо дьаһаҕа хайдаҕын туһунан билсиэхпит. Онон бу бүгүҥҥү биэрибитигэр буолан нэһилиэк бүгүҥҥү туругун, олохторо-дьаһахтара хайдаҕын уонна онтон биллэрин курдук исписэлиистэринэн хааччыллыы, дьиэ тутуута, уопсайынан бу билиҥҥи нэһилиэк олоҕор туох хаҥа киирэрин эбэтэр үчүгэй дьиэ хамсааһынна тахсыыларын туһунан кэпсэтиэхпит. Онон бүгүн ити Григорий Викторович, бу бастакы боппуруоспут. Бүгүн эһиги нэһилиэккэ туруга хайдаҕый? Тугунан дьарыктанан, үлэлээн-хамсаан, аһаан-сиэн олорор дьоҥҥутуй диэнтэн худургу хахалыйыттахха. Онтон биһи нэһилиэкпит Түбэ нэһилиэгэ Нам улууһугар кытыы нэһилиэк, Кэбээ нэһилиэгин быыс быысыһар, Өлүөнэ өрүс үрдүгэр турар уонна Алдан өрүһэ түһэр сирэ. Ону тэҥэ өссө биһиэхэ эмиэ улахан эбэлээхпит Үрүҥ Күөл диэн. То биһи нэһилиэкпит хас биирдии республика нэһилиэгин курдук тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанабыт. Ол тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанабытыттан биһиги нэһилиэкпит дьонугар тыа сиригэр олорон үптэрин-харчыларын семейнай экономика тупсарын туһуттан администрация исполнительный органтан төһө кыалларынан үлэлиибит. Ону тэҥэ оттон биһиги правительствобыт, биһиги Ил Дархаммыт, биһиги депутаттарбыт ити өттүгэр эмиэ бары билэрбит курдук араас программаларынан көмөлөһө олороллор. Ол да буоллартан нэһилиэккэ олорор бүгүҥҥү күҥҥэ эмиэ ыарахаттар бааллар. Биир нэһилиэкпит билиҥҥи стат даанайынан 427 киһи, а фактически олорорунан где-то 393 киһи курдук баар олоробут. Урут муҥутаан төһө буола сылдьыбыт? Отон муҥутаан диэн Төһө биэскэ кэмнээҕиттэн? 500 диэн. 500 диэн. Сөп сөп. Кыһаллабыт 500 киһи отон нэһилиэнньэ ахсаан баҕарабыт. Би төһөннөн отон дьон кэлэн олохсуйан утарбаппыт. Кэлэн олорорго оттон үлэ-хамнас ыытар буолаппыт дьэ. Ол курдук оттон нэһилиэкпитигэр хас биирдии нэһилиэк курдук оскуолалаахпыт, десааттаахпыт, фельдшерскай-акушерскай пууннаахпыт уонна оттон атын да объектар бааллар. Суол, суол иис үчүгэй. Суол ииспит биһиэхэ оттон региональный суол биһиэнэн ааһар. Именно бу Якутск, Намсы, Булуус уонна Сангар диэн зимник. Сайынын онно биһиэхэ причал бар. Оннуттан Кэбээйи улууһун дьоно-сэргэтэ биһин нэһилиэкпит нөҥүө таксинан кэлэн перевозкалыыллар. Онтон куоракка курдук айаннаан кэлэллэр. Мантан куораттан түбэҕэ дылы массыынанан сылдьар буолбаат. Массыынанан тиийэллэр. Онтон биһи нэһилиэкпитигэр бүгүн күҥҥэ тыа хаасына эттэхпитинэ 483 төбө онто бар кыры курна рогатый скот диэн онтон просто эттэххэ били ити примерно сайыҥҥы статистиканан этэрин отчуотунан тойгун бу күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн дьиэ курдук эмиэ бу идэһэ кэмигэр идэһэлэр эмиэ идэһэлэр буолуулар сылгы эмиэ элбэх сылгы эмиэ 635 төбөннөн учуоттан сылдьабыт эмиэ бу кэнниги бу сыл түмүгэр эмиэ точно такыа буллаҕа диэн ол курдук тыа хаасыбытын минсельхоз биһи республика министерство сельского хозяйства ирдэбил критерийдэгэр биһи нэһилиэкпит эмиэ барытыгар индикатордарын толоро олороллор, толоро олоробут. Үүт туттарыытын боппуруостарын барытын боллаа. Барытын. Бу курдук биһи нэһилиэкпитигэр Это билиҥҥи 112 дьиэ курдук дьиэлээхпит. Дьон олорор алта многоквартиралаахпыт. Онон туох буолла? Именно личное подсобное хозяйство. Сүөһү тутааччы. Сүөһү тутааччыларбыт дьиэтэ хүббэһиттэ хозяйствоға это ЛПХ бар диэххэ. Бұны биир улахан хозяйстволаахпыт крестьянское фермерское хозяйство онно тун руководитель Лукин Радик Гурович диэн кини 154 курдук быһалаах төбө тутан олорор. Очона Онтон эмиэ кытсыыр улаата. Ким кетек хаһайсыбаларнаахтахты хүрбэтче бырыһыан нэһилиэнньэ сүһүнүн тутан олорор буоллаа ди. Онтон били фактически дьэннэн көрбөккө били хорох дьиэлэрбиттэн бу курдук эмиэ атын нэһилиэктэр курдук били иччитимсэхтэх эмиэ дьиэлэмэ баар. Дьону эргэтэ эмиэ куоракка кэлэн олохсуйаннар дьиэлэргэ сайылыы кэлэллэр. Ол онтон бу курдук төрдүнчэ бырыһын буолара була биһин нэһилиэк. Сөп сөп. Бар дьонмут тыа хаһаайыстыбатын дьиэнэ дьарыктана олороллор. Ол иһигэр ыччаккыт тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанааччы баар да? Дьарыктанааччылар бааллар. Тон өссө төгүл бу тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанарыгар уруккуттан би үйэ саа тухары дьиэ кэргэнэ бээлэр дьарыктаммыттарын курдук дьарыктана олордуктара. Оҕолоро эмиэ үлэлэһэннэр, ол хаһаайыстыба тэриннэр көрө олороллор. Оннотон туох була биир эмиэтэн биир дьарыкпыт диэн түбэн эһэгэ өрөспүүбүлүкэ соҕотох буолан диһан диибин биһиэхэ промысловай балыктааһын Именно собо үрүҥ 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 күөл диэн улахан күөллээххит мине урут балык хаводугар үлэлии сылдьамытыны үсүдү билэр этим ити күөлү. Оны биһиэхэ СХПК түбэ диэн бар руководитель Яганов Дегдыгынович диэн бу Союз ыһыллыаҕыттан бу именно бу тэрилтэни тэрийэн учителлэр нэһилиэк дьоно буоланнар бары бииргэ бу манан дьарыктаныаххына диэн күөлгэ көҥүл ылан лицензия билиҥҥи ирдэбилиҥҥэ лицензия ылан промысловай балыктааһын диэҥҥэ акветынан оннук биһи балыктыы диэбит. Онтон ону эбээстээн онтон Эһиил биһи нэһилиэкпитигэр балыксыт сылын биллэрэргэ былааннан олоробут уже маны тыа хаһааспытын бырааһынньыгын күнүгэр уже биллэрбитим. Билигин бэлэмнэнии үлэлэр бара тураллар, эмбилиэмэбит боппуруоһугар билигин конкурс таһаара дьаабыт оҕолор кыттаннар олон таламмыт комиссиялаан эһиилги ыһбыты ол эмбилиэмэбитин өрө тутаммыт балыксыт сыла диэн түбэн нэһилиэгин сылынан буоларын үлэлэһэбит. Сөп аха наһаа үчүгэй аха. Ити хас сыл буолла дьарыктаммыкыт? Онтон Герднемс этэринэн 94 сылтан. Онтон сыл аайы балыктыыр буолла. Сыл аайы балыктыыбыт. Ону то мораторийдар эмиэ буол сылдьыбыттара. Ким били били эпик рыб завод биремэтигэр минна бу Үрүҥ күөлгэ баранаатта балык ыыта сылдьыбыттара. Ол балык эмиэтин кини биремэтигэр улаатан, дьоҥҥо-сэргэҕэ таххан Дьокуускайы аһатан олорбута. Онтон именно бу даамбата, үрүҥ көрбүт даамбата мөлтөөн, онно уу туолан тоҕо баран тоҕо баран ити балык барыта өрүскэ баран хаалбыта. Онно түнэ Өлүөнэ өрүспүтүгэр ол курдук итинник балыкта баран бараннар. Ким бараҥаатта үөһэ сылдьар буоллаа дии. Хобаллара. Былыка сылдьааччы барахсан хаалаахтаата. Онто кини бэйэтэ үрүҥ балык буолан сүүрүк хайа дьигэ барар да кини ол дьигэ устар. Оны өссө ол кини бүөлү атаабыттар даҕаны диэн хураҕаны кэпсииллэр. Курулаан диэн кырдьаҕас рыбзаводка үлэлээбит оҕонньор баара. Оны бэйэтигэр миэстэтигэр олорор. Оны ити үрүҥ көрбүтэ биһиэхэ былыргы дэриэбинэ бар. Ылгынчы диэн ааттаах. Ол онно рыбзавод хаһаайыстыбата дьиэлэрэ уоттуа турбуттара. Онно олороннор отой барытын көрө-истэ олорбуттара. Онуттан ол курдук бу ити дэриэбинэ эттэхпинэ оттон туох буолла? Ити дэриэбинэ биһи төптөрү чөлүгэр түһэриэхпин баҕарабыт. Нэһилиэк быһыытынан. Тонно биһи билигин ити өттүгэр департамент биологических ресурсов үлэ ыыта сылдьабыт. Уонна биһи Министерство имущественных земельных отношений. Тоҕо икин биһи ити үрүҥ күөлбүт тула биологический заказник диэн бар. Заказник диэн особо охраняемая природная территория диэн. Ол кини көрө олорор тулатын, ол эмиэ биһиэхэ харысхаллаах курдук биһиги бастакы президент Михаил Николаев ити кини дьаһанан барыта бу республикаҕа элбэх сиргэ итинник сирдэр тэриллибиттэрэ. Харысхал сирдэр диэн. Ураты харысхал сирдэр. Сирдэр диэн. Но биһи өйдүүбүт ытыктанарын билэбит, но биһиги итиннэ. Производство тэрийэппин баарабыт, переработка тэрийэппин баарабыт. Особенно туризм направлениетыгар эмиэ инне объекты тутулуохтарын баарабыт. Онон кап вложение билиҥҥи үйэҕэ любой инвестор кап вложение оҥороругар киниэхэ документ наада. Разрешение на строительство, вот объект эксплуатации, бюджет хаччытыгар эмиэ оннук же ирдэбиллэр баар. Биһи кыайын бюджеттен объект кыайан туппаппыт. Ол иһин нэһилиэк учаастага оҕорон, онно уже законно көҥүл биэрэн, хаччы көрдөрөн, ити переработка объектын тутарга олус үчүгэй буола диэн. Очон ол заказник хирин статуһун уларатан статуһун уларпакка именно заказник бэйэтэ ол онно урукку ылгынчы диэн бэйэтин аатыгар оҕотторон испитит. Ону биһи ону именно уон гаа курдук иһи быстаран биһиэхэ бэрдиэхпин баҕарабыт. Баҕарабыт оннук. Оччону ол били тыа хаһаайыстыбатын сирэ диэн буолар буоллаҕа заказник. Заказник иһигэр тугу да гынарын дьиҥэр бобуллар. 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 То договор быһыытынан көҥүл соглашениелаахпыт биһиги. Биһиэхэ эмиэ утары бараллар. Ону закоммут ону кыайан көҥүллээбэт. Сыл аайы договор түһэрсэбит. Оны оны ол договорынан биһиги онно үлэ ыытабыт. Оннук кылаан договорга инвестор сөбүлэспэт. Уна бюджет оннугу өйөөбөт. Тутууну ыытарга. Тутууну ыытарга. Хайдах да буолбутун иһин тутуу эрэ бардаҕа сайды бар диэн бары билэбит. Ол курдук ол онно тоҕо не диибиний? Мин баҕар дэриэбинэ баара буолар онно наадыйам суох этэ. Ити биир нэһилиэкпититтэн 30 30 километр дэһэргэ турар. Үс көстөөх сиргэ. Ону кэлиитэ барыта суола суох. Ону тиэн онно олохсуйан балыктаан олордохпутуна биирдэ туох булар булла уже прибыльга тахарга балыктаан үлэтэ хамнаһа түргээтии. Туризм даҕаны этэргэ Туризмҥа даҕаны дьону да хытнарарга хырытынарга дьону да тиийэн киллэрэн балыктатарга хыртынарга олох туһалаах буолар диэн бэйэм ону көрөбүн ону ону үлэлиэх бар ону ону биһиги республикада мен поддержкалыырын баҕарабын. Онтон итиннэ бу ааспыкка эн үтүө дьыалалар фиба биэс сылларга кэлэ сылдьыбытыҥ дии. Онно ити бу үтүө дьыалалар маннык тыа сиригэр производство тэрийиитигэр үлэлэһиэхтэрин сөп этэ дуо, ол ити чэрчитинэн тутууну ыытыахха сөп этэ дуо диэн кэпсэтиилэригин буолбуттара дии. Онно буоллаҕына бу ити эһиги ити кыһалҕалаах боппуруостаргытыгар туризм иҥин объектарын иҥин тутууга ити үтүө дьыалаларынан тугу эмит кытыннарыаххытын сөп да кинилэр нэһилиэктэргэ ыыталлар дии тутууну. Да, ити ол билигин ити кырдьык даҕаны движение добрых общереспубликанская программа движение добрых дел моя Якутия в 21 веке диэн. Там бары историяттан бэйэтэлэригэр Михаил Николаев кини ити укааһынан барда саҥаламмыта. Ну, олох эрдэ баран иһэр. Бириэмэтэ сөптөөх этэ. Онон билигин ити доброе дело хайысха үлэтигэр хамнаһыгар бүгүҥҥү күҥҥэ да нэһилиэк уонна нэһилиэк главалара бэйэлэрин нэһилиэктэр сайдарыгар күүскэ үлэлээннэр социальнай объекты туттулар. Ону дьон олохсуйан хаалла диэххэ сөп. Кимнэн атын иһиргэ курдук буотах саха иһигэр нэһилиэнньэ олохсуйан олорор. Ону биһиги өссө төгүл поддержкалаахтаахпыт. Уже билин хамсааһынна баран эрэллэр. Кыдьык даҕаны эдэр ыччат уже туох диэххэ атын иһиргэ улан хамнастаах иһиргэ бараатыр. Талаһаатыр. Ол хамнас туохтан ирдэниллэр? Бары киһи быһыытынан билиҥи кредит үйэтэ кэллэ дии. Киһи кредит ылама хабаҕа киирэр, ону төлөһүөххэ наада. Симми бары законопослушный дьоммут, ол онтон ол ону төлөһөргө улахан хамнас наада. Вот ити мен ити дьону маннык төптөрө таары вахта эмиэтинэ баран үлэлииллэр, кэлэллэр, бараллар. Ити именно итинне төлөһөрүбүт онно онно дьоммун эмиэ туох чакайбыт дьоммутугар оҕолорбутуттан саҥа олох ирдэбилигэр сөп түбэһиннэрэр үлэ миэстэтин тэрийэн үрдүк хамнастаан кинилэр ипотекаларын төлөнөр курдук оҥостуох наада. Дьиҥэр ити чахчы этэргинэн ити ити күөл кытытыгар бөһүөлэги тэрийэн производствоны тэрийэн туризмы хайыннаран антон бу чугас буоллаады баран балыктаан кэлээр иҥин интэриэһинэй үчүгэй буолар. Өрүс да бар, күөл да бар. Ону Доброе дело хайысха программатын ити өттүгэр эмиэ көрүөххэ наада диэн этиилээх. Сөп. Аны вот өссө биир вопрос. Эн ити ипотека иҥин боппуруоһун таарыйдыҥ дии. Итиннэ биир Россия биллэр биир киһитэ экономиһэ этэн турар эбит. Ким оҕо төрөөтө ипотекатын төлөөн бүтэрэн баран өллө диэн. Ол кини үйэтин тухары Туох бар үлэлии сааһа барта ипотекаҕа бааллан хаачы. Онну уйа кэлэн хааллахпыт батта. Ити бу эн ити туохха үлэлэһэ дьүтүм диэбитиҥ ди бу Уһук Илин ипотекатыгар ити кыра бырыһыаннаах. Онтуку биһиэнэ хайдах эргийэн таҕыста? Маннык көрдөххө ити ипотека киирэн ити үнүр миэхэ этэннэ соһуппуттара. Тааттаҕа таас дьиэ тутуллуутар квадрата 120 тыһыынча. Куораттан тоҕо улахан араас таһыыта суох эбитэ. Итинник буолан этэргэ дылы биһиги эстиэхпитин дөһөп курдук балаһыанньа дии. Ол иһин ыччат били арыый элбэх хамнастаах диэбитин курдук сиргэ тыаҕа быычкайы хамнаһын ити Алексей Ильич Еремеев үнүрэппитэ дии. Тыа сиригэр били ким хамнас алын кээмэйин да хаачыйбаппыт диэн. Эп. Оннук хамнастаах дьон кырдьык ипотеканы ылан тыаҕа олохсуйбаттар. Ол аата ити балаһыанньаны уларытарга ити өттүгэр эмиэ тугу эрэ маннык үчүгэйдик анализтаан үөрэтэн көрүөхтэн наада буоллаҕа. Итинэн бу бу илиҥҥи Уһук Илин ипотекатыгар ити үлэлии сылдьыбыккын, онно билигин тэҥнээн көрдөҕүнэ туохтан хана үөскээн таҕыста? Бэйэм санаабынан 2008 сыллаахха 2007 сыллаахха нэһилиэкпэр баһылык буолбутум. Нэһилиэгэр быыбар түмүгүнэн. Онтон 2008 сыллаахха миигин улууска зам по строительству и промышленности ыҥырбыттар. Онно баһылыгынан Ильин Альберт Иннокентьевич буолбута. Кини командата киирэммин үлэбин саҥалаабытым улуус үлэтигэр. Кырдьык даҕаны ол бириэмэҕэ биһиги дьиэ-уот тутарга били холкуос кэнниттэн хаалан нэһилиэккэ дьиэ тутааһыныгар себестоимость кыра этэ. Оттон себестоимость кыра диэн этэр гымман дьон кыһаллан үлэлээн-хамнаан материал бэлэмнээн үлэни оҥорор этэ. Оннук ааҕан таһаардахха дьиэ стоимость кыра курдук буолар этэ. Уопсай затарата били үксүн хаччы ыраахтан кэлэр материалга диэн местный материалы ыраахпат этибит диэн курдук. Ону дьон үлэлээн, ону дьон үлэтэ барыта босхо этэ. Дьонно бэйэлик субботниктаан, мас бэлэмнээн, нэһилиэк дьоно барыта турунаан, бэйэлэрэ оннук көҥүл ыллаан, барын киллэрэннэр, именно хаччыта били туох материалга барар, ону барын бэйэлин күстэн тутан объекты киллэртиир этибит. Ону оннук же курдук эти чааны дьиэхэ оннук же отношение бар этэ сыһыан. Дьон дьиэтин чааны туттарыгар эмиэ барды маһан кэрдэр, ону били суммата кыра курдук бэт. Онто эти оннук үлэ хамнас бар турдаҕа ими дьиэ уот тутталабыппыт. Социальный бит ону те программа киирбитигэр дальневосточный ипотека диэн. Бастаан киирэригэр хамсааһыныгар туһалаах этэ. Бу бастаан биһиги республика итинник программа оҥорон Минсельхоз линиятынан тыа хаас специалистэргэ дьиэ тутарга үлэлээн хамсаан бырыһыанын көрөн туохтаан бастакы хамсааһынарга кэмнэригэр ити олох көмөлөспүтэ. Ону бу сөптөөх хайысха диэн курдук буолбута. Ол ону сөптөөх хайысха диэн баран биһи правительствобыт биһиги туохпут то правительство буолла дии. Бу маннык уопсай политика ыытаммыт уже маннык федеральный уровеньга таһааран маннык үлэни ыытыахнаа диэн бутугар ол оннук тахсан ити банковскай тугунан бараанбыта. Баан өттүнэн. Баан өттүнэн. Ону банковскай өттүнэн баран ити хайысха хамсааһын барыаҕыттан ылыта биһи нэһилиэктэрбитигэр дьиэ сыаната эмискэ үрдээн хаалбыта. Барыта себестоимость материал ыараан хаалбыта. Уонна барыта туох онтон би боростук эттэххэ хаччыга эрэ хамсанар курдук кэм курдук кэлэн кэлэн хаалла диэххэ буолуо. Онтон онон сибээстээн би уже туох бу ипотеканы ылан бастаан маны туохтуулар этэ буллаа дии. Бастаан ол көмөҕө хороҕон бэйэлэрэ үлэлээннэр, ол хаччыта көмөлөһөн аны дьиэлэ уот оҕостон кэлэн олордохпут чата бу кэлинэ уже ипотека бааҥҥа киирэн, бааҥҥа хабалаҕа киирэн хаалан, уже банк батын быһаарар, тутааччытын кини быһаарар, аккредитация ылбыт баан тутааччыны тутуохтаахтар диэн буолар. Ол иһин уже контролы, банк контрола киирэн, это мин бэйэм токуйбун уже ыраас хаччыннан төлөһөр кэм кэлэн хаалбыт. Оны ити төлөбүргэ уже туох буолан тахар була. Киһи үлэлиэн хамсаан уже улахан хамнастаах булуккунары кайыккын төлөһүн төлөһө курдук буолан тахар була. Дьонтон Туоччу көһөбүн. Тан уже оннук ылар буолтан уже нэһилиэккэ баккала сыанты дьик барааһын буолан хаалла. Ото манна куоракка киирэн чэпчэки Валерий гына уже хаччы киһи батын Валерий гына була уже сыанты дьиги көнө сыанты дьик көһүү уже хамсаан барбыт. Ото мин куоракка киирэбин икки бырыһыаннаах ипотеканы ылабын. Онтуган була ынтах тыаҕа олорон ол кыра хаччыга эрэй муҥу көрөр да манна киирэн иһин тэрилтэҕэ үлэ буламмын үрдүк хаччыга олордохпуна иһин киирэ турар онтон маннык төлөһүөхпүт тыаҕа олорор ийэлэр ийэлээх аҕам көмөлөһүө хайа диэн чэ ити били дьон тугар били туһалаах өттүн бэйэтигэр туһалаах өттүн ылына сатыыр буолар государство эмиэ туһалаах өттүн диэн оҥорбутан тугата бу биһиэхэ бу ыччапытын тыаттан куоракка тардар бүтэһигэр ити бааннар киирэннэр оччоҕо оннук буолан хааллаҕа дии. Онтон биир ити этиилээхпин ити программаҕа өссө Добрый день программатын олох тосту улардыхнан да дьаһанныбын. Уонна нэһилиэккэ үлэ миэстэ таһара курдук үлэ кытахтаахпын. Дьигинэ ити программа семейная экономика Михаил Николаев этиитинэн нэһилиэнньэ дьону үлэлээнэр хамнастанан ону үптэрэн ололлого өссө көмө буолуохтаах курдук көрөр этибит. Онто бу кэнники туох була уже законнарбыт фызыларбыт олорон бюджет кэннэ то закупка кэннэ тоҕон жүз фызы киирбитэ 44 фызы киирбитэ конкурс буолуохтаах аукцион буолуохтаах онно уже местный подрядчикта кыайан үлэһиттэ кыайан баппанан хаалалар ол самый охсуулааҕа охсуулааҕа ол бар аны чудо тутаачыларбыт куоракка киирэллэр диэби куданнар бараннар үлэ миэстэтин ол миэстэтигэр ити бу хас сыл дьиэ көһөбүй Икки тыһыынча ол бу сүүрбэ үс сылга заказчигынан, 15 сылтан заказчигынан үлэлээбитим. Би Нам улууһугар служба диэн заказчигын тэрийбиппит. Альберт ол саҕана инне Егор Афанасьевич Борисов сөбө согласиеланман оннук заказчик, функция заказчик тэрийбит. Республика бастакы улууска. Оны ол онну бастыгынан мин директорынан аабыта. Ол бэйэм тэрийбитим хевэстээн. Онон үлэбит онто саҕаланнаҕа дьэ. Оны заказчик үлэтин киһи үлэлиэн сөп. Биһиги билиҥҥи бириэмэ уже били туох Хебеска былааска бириэмэтигэр хас биирдии улууска ремонтно-строительный управление или производственный туох ПМК-ны тэрийэн барбыттара. Ол курдук эмиэ тэлэһэн барыан наада курдук көрөбүн. Именно бу үп-харчы целевойдук онно тиийэн Именно бу комбинат или управление ду, строительное управление ду местный кадрдарга үлэлэтэн, местный үлэһиттэр үлэлэтэн, стабильнай хамнаска киллэрэн, ханнык баар киһи нэһилиэк олор уверенность буолтаа сыҥыта хамнас ылахтаахпын диэн. Оннук үлэҕэ үлэлэтэн, именно бастаан оннук пилотный проект оҥоруохха диэн когда баҕанаалаахпын. Тойукин Нар ситебиэскэ бааспаһаныбытчы. Үчүгэйин эмиэ ханыхха наада, үчүгэйин талыахха наада. Именно бириэмэтигэр оннук улахан Якут Трестрой, Якут Промстрой, өссө Якут Агропром проектнай кыттырылар тэрилленнэр Саха сиригэр индустриализация строительство хаалынаа диэн. Тоҕо минни диэн тоҕо икин ол бириэмэҕэ биһиги Түбэ нэһилиэгин күтүөтэ Николай Семенович Охлопков ити хайысханнан министерстве бу үлэлээбит бэбиэс сыл тухары үйэ аҥара ол онно кини итинни үлэлээбит буолан биһи историятын билэбит биһи эдьиийбит Мария Егоровна Охлопкова буквар басты бу суорун омоллоонун бастакы саха букварын методикатын оҕорбуттара ол ол букварынан саха оҕото барыта үөрэммитэ Онтон биһи нэһилиэкпит эмиэ оскуолабыт оннук зааттаах Мария Егоровна аатынан үлэ Онтон бу ити курдук хамсааһын эмиэ барыахтаах диэн көрөбүн. Би аһаҕастык рыночная экономика, капитализация диэбит частный дьону байыта олоробут курдук көрөбүн. Отон ким эле хаччыланыахтаах буолла. Но ол хачча ханна барар диэн. Биһэ манна хаалар дуу, или НДФЛ эрэ төлүүллэр дуу, налог биэрэллэр дуу, или үлэлээбит дьоно ол хаччы манна хаалар дуу. Би именно бу хаччы манна хааларын бэйэбит же бюджеппиттэн биэрбит хаччыбыт, государство хаччы. Бэйэбит же дьоммут хамнастан олоролон курдук дьаһаныктаахпыт. Тэрэниэхтээхпит. Тэрэниэхтээхпит көрөбүн. Ол интон хас улус айыныктарынан заказ быһыытынан били задание биэрэн уже инто блин многоквартирка молодым специалистам дьиэ тутуохпут наада диэбит. Онно хас биирдэ баһылык проект оттурар. Ол проект бэйэ бюджеппит да кыра. Ол экспертизалаах буолла биирдэ ол объект тутуллар. Ирдэбил наһаа күүһүрдэ. Оттон закон, бюджет ирдэбилэ оннук хайдах тыкыммаккын. Ол курдук, если оннук ирдэбил баар буолар биһиги чоме биир проект оҥороммут типовой проект оҥороммут барытыгар тутуохха хас биирдии нэһилиэккэ. Ол курдук ол биир ремонтно-строительное управление онон дьарыктаннын. Онно киниэхэ задание государственное задание ду, муниципальное задание түһэн билиҥҥи бары билэрбит курдук ордук эмиэ единые нормы расценка билин да баар, смета диэн баар. Билин федеральный смета көһө ити үппү хаччы хамсаана то федеральный хаччы кэлэн хебэстэнник. Урук территориальный расценка диэн баар. Бу именно климатические условия бэҕэ хахаһыгар хас биирдэ оройуоҥҥа сөп түбэр расценкалар баалар этэ. Ол онтон биир тэйэн хаалбыт. Федеральный расценка олоробут. Ол ити Биратым биттэннэһэҥҥэ баран хаалла, условиябытын көрбөккө ол ити билин даҕаны тутуу подрядчиктар ыарахаталлар олин объекка туталларыгар. Мен бир орс туохха туохха же хаһы били экономиялы хатыллар олин. Экономияланнар уже чэпчиги үлэлиир дьону булаатылар. Просто дүкеттек. Ол иһин качествота мөлтөн сөп. Качествота биһи диэтер кыппыссу, качествота контролланар. Именно качествотын биһи дьон биһи дьон элбэр булла ди. Постоянно үлэ стабильно бар чэпчии санаагынан атын хэтте үлэлээн бараллар дии сөп сөп. Ол оннук хайыска. Онон оччона бу тутуу хайысхатыгартан улаханнык болҕомтону ууран ити биире пикин холобура мен маннык сыыһа дэбэтэх буоллахпына хас биирдии нэһилиэк киһитэ баһылыга маннык дьиэ тутарыгар бырайыак оҥотторон Саха сиригэр 400 нэһилиэк бар дии. Ол аты 400 нэһилиэккэ тус туһунан бырайыак оҥорон онно эмиэ хаччы бөҕө төлөнөр буолла дии. Эн ол оннугар биир маннык бырайыак оҥорон баран барыларыгар туруоран туттарар курдук. Оччоҕуна эмиэ элбэх хаччы... Проект вопросугар эмиэ ити служба единого заказчик биһи отдел тэрийбит проектный отдел. Кыаллар вопрос эмиэ. Эмиэ бюджетте хамнастаах проектировщик олороннор бүгүҥҥэ күҥҥэ проект оҥоролор намҥа. Ол курдук эмиэ государственный эмиэ тэрилтэ бар бу. Урук Якутгорпром проект, Саха проект бары государственный проектынан тэрилтэлэр. Бу чаханы буолбуттары бээлэр би хайааннар ылынаннар. Но ол курдук эмиэ тэрилден сөп буолла дьэ. Ити барда кыаллар вопрос. Просто биһиги кыратык законодательствоға көннөрүүлэр барыттан наада. Чоҕо бюджет өттүгэр ити хамсыы курдук чен көрөбүн. Сөп. Григорий Викторович, улахан махтал бу үрдээх үчүгэй кэпсэтии буолла дии саныыбын. Бу биһиэхэ тыабыт сиригэр тутуу боппуруоһугар үрдээх интэриэһинэй уонна дьону толкуйдатар ити этиилэргин барытын көрдөрүүгэ таһаарыахпыт. Уонна ити аха аха эһиги нэһилиэккитигэр былааннаабыт былааҥҥыт өссө хайда турдун. Ити ыччаты олохсутарга үлэ миэстэтин тэрийэн кинилэри тутан хааларга ти биир сүрдээх үчүгэй кэскиллээх ханалааххын хайгы этиэххэ наада. Бу манныгытын аны туран бу ити аҥардас тыа хаһаайыстыбатын эрэ буолбакка ити ол балыккыт хаһаайыстыбатын хайыннаран уоннантан ити туризмы итиннэ холбоон этэргэ дылы ким хин бэйэҕитин бэйэҕит ииттинэрдээҕэр сол ордук хамнасынан ыччаты ыҥыран нэһилиэкитин өссө күүскэ хайыннарыахытын сөптөөх балаһыанньалаах эбиккит. Онон бу бу эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Инникитин эһиэхэ оҕо ыччат хаҥата олох толору буоллун. Биэтих барабын. Тойкун бу хаан да дьон эргэстиэн наада. Биһи билин Россия год семьи ди. Биһи республика год детства, нам олугар год детского спорта. Ну ханнык бар үлэ семьятан тулукта. Ыалтан тулукта. Киһи кэргэниттэн. Ол иһин үлэ хамнас барыта биир кэмнээхтик бара буллаҕына бу киһи кэргэнигэр махтаныахтаах бу үлэ тахсыырыттан. Этих бар бу годум семьяттан бары ыаллары ис сүрэхпиттэн түбэн иһилээнтэн эҕэрдэлиибин. Онтон биһиги инники битсики үлэлиэхтээхпит, хамсыахтаахпыт. Бары биир буолуохха наада, эйэлээхтик олоруохха наада. Онтон бары иһин биир оҕолорбут семья була оҕолоох буоллаҕына. Оҕолорун улаатан эмиэ киһи буолан тугу үлэлиибит, бары ону үлэлиэххэ, хамсыахха, инникилээх буолуохха диэн баҕа санаабын этэбин. Сөп, махтал.